Атӑл асамачӗ ятпа Раҫҫейри халӑхсен поэзи каҫӗ пӗрремӗш хут Шупашкарта иртрӗ. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалланӑ уява чӑваш, тутар, Дагестан, удмурт, коми тата ытти тӑрӑхри поэтсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе вӗсем наци вулавӑшӗнче пуҫтарӑннисене савӑнтарчӗҫ. Унсӑр пуҫне культура ӗҫченӗсем пирӗн регионӑн йӑли-йӗркипе, халӑх поэчӗсемпе вӗсен тавракурӑмӗпе паллашма пултарчӗҫ. Чӑваш Енре уяв паян. Тӗнче сасси янрать ян-ян. Тутарстанран, Пушкӑртстанран, Туҫӗрӗнчен Дагестанран, Мари Элрен, Чӗмпӗр Енрен, Мӑкшӑ енчен, Коми енчен, Раҫҫейӗн пур кӗтесӗнчен килсе ҫитрӗҫ тус-юлташсем, хӗрӳ чӗреллӗ сӑвӑҫсем. Ҫапла Раиса Сарпи чӑваш поэчӗ залра пуҫтарӑннӑ сумлӑ хӑнасене кӗске вӑхӑтра ҫырнӑ сӑввипе саламларӗ. Тӗрлӗ халӑх сӑвӑҫисем пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашни питӗ пӗлтерӗшлӗ терӗ вӑл. Тӑван ҫӗршыва, ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине юратакан поэтсем Атӑл асамачӗ ятпа иртнӗ уява ӑҫтан кӑна килмен пуль. Пуян шухӑшлӑ сӑвӑсем шӑрантаракан Нина Обрезкова поэт-куҫаруҫӑ Шупашкара Коми тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Корколоктан-гортат Ыджидмортен. Саман пыригадын зуращ, меноджес белли дляпкет, горто пырик, юрте копыр. Я перевожу тексты в основном финно-угорские. Эпӗ ытларах финн-угор халӑхӗсен сӑввисене коми чӗлхи ҫине куҫаратӑп. Хам та ҫыратӑп. Наци поэзийӗн пуласлӑхӗ ман шутпа пур. Кун валли ачасене ытларах поэзие явӑҫтармалла. Паян питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ залра ҫамрӑксемпе шкул ачисене курма. Мускавран килнӗ Сергей Сорокин тӗрлӗ халӑх поэчӗсен сӑввисене вырӑсла куҫарса нумаях пулмасть кӗнеке кӑларнӑ. Унта вӑл 250 наци поэчӗсен ӗҫне кӗртнӗ, вӑл шутра чӑвашсенне те. Пиччесем ӗҫлер кӗнекене кӑларма президент гранчӗ пулӑшрӗ тет вӑл. Все свистят и сверлят пули нас, отрекшихся когда-то. Мать-Земля, нас обманули, ты должна родить солдата. Мы за все Армагеддоны беловежским платим златом. Враг на Волге, враг у Дона, ты должна родить солдата. В телеящике Пандоры все плодятся бесенята. Не смотри безумным взором, ты должна родить солдата. Бог оставил нас, так надо. Шӑпах поэзи ҫӗр ҫинче пурӑнакан ҫынсене ҫут тӗнчере илем, хӳхӗмлӗх пуррине аса илтерекен ҫул уҫса пыракан чи вӑйлӑ туртӑмсенчен пӗри яланах пулнӑ, ҫапла пулать те. Чун хушнипе шалтан тухакан ырӑ туйӑмсем ҫуратакан сӑвӑсем вара вулавӑшра иртнӗ поэзи каҫӗнче чылайччен янӑрарӗҫ, аслисенчен пӗчӗккисем те кая юлмарӗҫ. Сӑрмантийӗн сар чӑххи сар ҫӑмарта тунӑ тет. Ӑна шӑши пынӑ та хӳрипе ҫапнӑ та ҫӗмӗрнӗ. Сӑрмантийӗ те йӗрет тет, чӑххи те калать тет. Кӑна курнӑ та хапха ман та уҫӑлса хупӑнать тет. Хапхи уҫӑлать те хупӑнать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.